Junta, building better Africa. Ya kumasana pamene ndikufuna ndigawane nanu uthenga omwe ukuchokera kwa Phalombe Big Boy. M'bale uyu walankhula zinthu zambiri zimene zikuonetsa kuti akhonza kukhala ndi kuthekera kutuza zochuluka kapena kutichenjeza ife Amalawi, komanso angakhale maiko ena otizungulira omwe amatsatira mtsatanetsatane amene akuchitika m'dziko mwathu muno. Ine ndisakutayireni nthawi, koma ndikupatseni mpata kuti mumvere nokha zomwe ayankhula, koma pamene mukumvesera dziwani izi: ine china chilichonse chimene chichoyankhulidwa umu ndichoti ndachitenga kwa Phalombe Big Boy, so ndi maganizo ake osati anga. Ngati nonso mukufuna kuthirapo ndemanga, thiraniponso ndemanga potengera ndi maganizo anu. Tisamuyike wina mawu mkamwa, koma titsatire izo zimene zili pa galaundi. Pangani share, comments and like, subscribe kuti zambiri samakuphonyeni. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Ndinetu Phalombe Big Boy, lero pa 21 January 2025, pamene tikusendera ku 16 September. Amalawi ndikudziwa kuti tasala inde ndi miyezi yochepa, koma tizidziwa kuti mdima ukachuluka ndiye kuti kwasala pang'ono kucha. Ndinetu Phalombe Big Boy, amene ndikufuna kuyankhapo ziwiri zitatu, komanso ndisanalowe kumene kukufuna ine kuziyankha zimenezo. Ndikufuna ndichenjeze boma la Malawi Congress Party limene likusogozedwa ndi Dr. Chakwera. Ndikufuna ndikuwuzeni inu MCP pa nkhani zimene mukutimangira kapena mukuwamangira a Lighton Mangochi, a Boni Kalindo, Antanyiwa. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti zimene mukupangazo muzidziwa kuti ndi zimene mukuzichosera inu ulemu, chifukwa m'malo moti anthu azikulemekezani koma mukuoneka kuti ndinu anthu amantha kwambiri, ndiye mantha anu mukufuna mugwiritse ntchito kuti muzimanga ma activity kuti tizikhala ndi mantha tisamalankhule, kapena anthu azikhala chete kuti iyayi ndikapanga chakuti ndiye kuti boma lini manga. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti kumene kuli a Lighton Mangochi ndotetezedwa, akuyang'aniridwa ndi Mulungu. Ndikudziwa kuti kwamanga kumene kwamanga inu a Lighton Mangochi mukufuna muzikawuza zopepera zoti azilankhulira MCP kapena asinthe maganizo mwapase ndrama. Munapanga zimenezo panonso mwatengaso, chifukwa Lighton Mangochi masiku ano akulankhula chilungamo ndipo alibe nanu ntchito inu ya MCP. Ndeno mukamaletenga anthu kumamanga pa zifukwa zopanda ntchito, muzidziwa kuti inuyo amene muli mu boma la MCP ndinu agalu, zisiru za anthu. Palibe china chilichonse chikupanga inu muziko lino la Malawi. Ngakhale Dr. Makikafe Chakwera anangolirira usogolerewu, koma palibe china chilichonse chimene chachita inu muziko munomwe inuyo MCP. Palibe china chilichonse chimene mukupanga muziko linoli chimene mukuziwa ndi kuba ndrama, chifukwa palibe chimene chikuona monga ngati ineyo Phalombe Big Boy, palibe china chilichonse chimene chikuona ine kuti MCP kupanga chani. Chitukuko chanu ngati mukupanga kulilongwe. Zimisewu zina ndinanena nthawi ina kuti misewu yoti mukunjika dothe mukungonjika miyala ndizi zingogumuka zingopita ndi mazizi.
koma still anyapapi ena ache kumati iya iboma ndilomweri zisilu za anthu zimene zikuziona kuti ziko la Malawi sili kuyenda bwino koma still kumakolezera moto. Anthu muziko lino lakuvutika. Ndakhala ndikunena kuti muziko la Malawi nthawi ina iliyonse muzabuka chinjala. Ndakhala ndikunena. Sitingavotere boma lopepera boma la uchisiru la MCP. Sitingavotere. Ngakhale zisiru zina zimanena kuti anthu ena achi ali ku South Africa amene osangavote mumangozinamiza chifukwa ndinu zisiru simunaende simuziwa kuti kodi munthu akaenda amabwerera aso kwawo. Anthu ena akuyenda pa ndege kuzavota, anthu ena akuyenda siku ndi siku papasi. Osati mukakhala ndikumazinamiza kuti iyayi anthu amene asangabwere mumangoona kuzinamiza. Inu amene mumalankhula za uchisiru ngati zimenezo. Lighton Mangochi akuyenera kutuluka. Pakati apa munagunika kumanga anthu a DPP. Mukungoziyipisira mbiri kumangoziyipisira. Mukungozinyera bya MCP. Chifukwa ndinu zisiru zoti mitumwa anu mulibemo ubongo. Lighton Mangochi akuyenera kutuluka. Pavute pasavute Lighton Mangochi akuyenera kutuluka. Komanso muziziwa kuti uyu Chakwera kapena mmati Makikafe Chakwera akatuluka kunja muziziwa kuti muziko lino limachitika chinthu china chake. Muziko munomwe amakhala kupereka sacrifice kuti china chachiphulike iye ali kumene kucha akamabwera azikhala ngati iye saziwapo kanthu. Kuyenda muziko loti likuvutika, ziko lilibe forex, koma munthu still moti akanakhala kumalira nafe a Malawi, koma iye chimakakamira kupita kunja. Tikufuna tikuuzeni kuti inuyo MCP muziwe kuti pa 16 September 2025 kulibeko voti simuwina. Ngakhale anthu ena ache mukupanga mapropaganda kumati iyayi pano pa MCP zawina ndi chanja mungoona kunamizana kumene koko ndi kuzitokosa ndi chala. Kumaganiza kuti mukuzitokosa ndi chinthu chenicheni. Koma mukuzitokosa ndi chala inu ya MCP. Ngati mwalephera. Ngakhale system ya mafuta imene mukuti muje government to government. Zimene zindizopanda ntchito baba zilibeso kanthawi ndizokutha ndi chinyenga aphunzitsi chimenechi. Ndizopanda ntchito mafuta kumalawi kulibe. Agalimoto kulibeko wina chasaza kunamizeni. Amene abwera ndongofuna kuti azinama kuti amafuta akupezeka nthawi yonse mafuta kunalibe. Zinthu zakwera azikakunamiza kuti iya mafuta akupezeka mafuta apezeka kuti. Asa kunamizeni palibe puchichitikapo apo. Palibe puchanzero apo. Ngongoli zimenezo muziziwa kuti ngongoli imene yatenga iyeyo kumakagulira mafuta muziziwa kuti mapano imene izafunika kuti anthu ena achi abwezi. Pamene nthawi imene akalowa mboma 2020 ja amanena mwano kumati kuti boma la DPP la ngongola ndrama ndrama zimenezo anathu azavutika nazo kubweza. Umene uli uchisiru. Lero Chakwera waononga ziko la Malawi lafika pa west ziko la Malawi. Koma chisiru china choti chagonaso ndi njala chazuka mamawa ndi njala koma ndikuima nkumati kuti iyayi boma ndilomweri. Kukamwa kuli mbu. MCP 2025 you are gone. And if you are gone forever. Ife sitima supporta zopusa. City za supporta MCP chifuka choti kapena mmagawa ndrama kulibe. Ndine Palombe Big Boy. Ndeno ndikufuna ndiyankhe a George Chaima. Ndiyazanuka amata aphiri amene mmati kuti inuyo anthu oona za ndale pa nkhani imene msogoleri wa chipani cha DPP walankhula. Kodi inuyo mafuna muyembekezere kuti Alpha Peter Mutharika alankhula ja? Mumafuna mumutape nkama. Alpha Peter Mutharika
ndi mamuna, ndi munthu oti akamalankhula chinthu chake amagwiritsa ntchito nzeru. Kuteko nzeru zanu munakhala ndi kukhala pasi ndi kumati iyayi tifuna timve kuti Alpha Peter Mutharika alankhula chani. Mukafuna alankhule chani, akuwuzeni kuti iyayi ndiliza sisa uje nchakuti chizakhala mtengo wakuti. Nthawi imene sinafike. And Alpha Peter Mutharika sanataye sima pansi. Inu amene mmalankhula kumati kuti ndinu ankhala kale pa ndali kapena ona za ndali kumati kuti iyayi mwakuti. Inu zilimbikirani kumadya ndrama za MCP izo. Koma MCP pafika apa ikutuluka. Ndipo ndikukuwuzani ndine Palombe Big Boy, ndipo ndikuwuzaninso kuti pa 16 September muzakhalepo ndipo muzatenge maudio anga muzanene kuti Palombe Big Boy amakamba zakuti. MCP ikutuluka. Na usogoleri wa Chakwera. Ngati Chakwera atazawine amalawi ndiye kuti ndife zisiru. Ndipo muziko la Malawi Chakwera uja kungowina ndizaziwa kuti amalawi ifeyo chimafuna ife paziko la pansi pano palibepo, ndipo tizakhala tikugwira ukapolo kapena tizakhala pa ndende yoyendera tili muziko lathu mpaka kale moyo wathu onse. Ngati tikulolera kuti Chakwera azapitirire pa 16 September. Lero le MCP chifukwa chokutha nzeru. Lero la kungotenga khanda azimayi. Azimayi ayimika ucheni mwamba ati kuti ya iboma ndilo mweri za uchisiru. Kusowa ubongo, kusowa nzeru kuti azilankhula chani. MCP ilibe manifesto oti inganamizeso anthu panopa. MCP ilibe manifesto yoti inganamiza anthu panopa. Manifesto amene ananena iwo, amene akakamba pa 2020 paja, amene aja anagwirira anayendesa zinthu zina. Pano pa MCP singakuwuzeni kuti ingasisefetereza mukamugule 10,000 sizingatheke. Chifukwa MCP ndi imene ili pamenepo. And chisiru china kumati iyayi Dr. Lazarus Chakwera titampasa second chance zikhala mwakuti kumakhala kupepera kapena kupanda ubongo mutu. Pomatu usamaungati amene wa uchisiru ngati amene. Muzizi wakuti Dr. Lazarus Chakwera pa imfa ya Chilimazi kumukhuza. And black or white pangatalike pangatani nkhani imene jaizatuluka new ndipo believe or not, take it or leave it. Nkhani imene jaizatuluka ndi anthu ena achana mwalira achana phedwa acha. Muzizi wakuti nkhani imene izatuluka ndipo inuwe IMCP muzizi wakuti chinthu chimene china chiticha munachita live. Mwamvesa? Kupha munthu, kukhapa munthu mpaka ndi kumuzimisa mpaka kuonesesa kuti Dr. Chilima amwalira aferatu ndikumanira kuti ya izi zinachitika mwakuti zonama. Komanso nkhani ina apapo ndikungophatikiza nkhani zikuti mumvesese inuyo IMCP. Nkhani zanu zofufuza zithuzi anthu amene anajambula pa imfa ya Dr. Chilima amene muna aphaja. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti zimezi yasizingapindule ziko la Malawi. Chifukwa kwapangika inquiry yoyamba mwalephera palibe china chilichonse chapanga inu. Inquiry yachiwiri mwalephera palibepo chachitika. Ndiyeno panopa mukuti iyayi mufuna mpange investigate anthu amene anajambula ujeni zithuzi zimene zija kutumiza ma social media. Kodi mukufuna munthu uze kuti anthu amene ajamukanako anisa kuapha ndikuazimisa ndikuakumbira zenje ndikuakwirira kapena ndege chaso ndikuikwirira kumene kuja muziko la Malawi muzanamiza anthu kuti ndege jainaso zikana kuthekerani. Ngati simufuna musakafuna kuti anthu ajambule zithuzi chifukwa chani mutapha anthu munatuma anthu kuti tiye mundisikangana ndege kuchikangapo. Musamati phwanyise mutu tatopa nanu kale. Musamati phwanyise mitu inu ya MCP. Ngakhale mutapita ku nsonkhano mutaona chikhamu cha anthu chitabwera ku nsonkhano kwanu koma mulibe uzimu woti ziko la Malawi somuina pa 16 September. Ndikufuna ndikuuzeni zimenezo. Chifukwa kwa munthu amene waja chiteze sanga kupotereni inu. Ngakhale munthu amene akuziwa kuti muziko la Malawi fertilizer imwe ndi mamugula thumba 20,000 kapena 17,000 sanga kupotereni zisiri.
ndenda kuuzani mwasatane ndinu zisilu amene mmazinena kuti ndinu ankhalakale pandale ona za ndale muli anthunso ausiwa nkhope zanu zotuwa ndi kumaanamiza anthu kuti iyayi chipani cha DPP sichingawine koma chingawine cha MCP mukudya ndalama ku MCP ko agalu inu mundisamalire. Akukupasani ndalama mukwalipirira ananu ku masukulu mukupanga chani muzinena zakuti zimene siziro watu mutu mwa munthu amene wamva kuwawa sangamve zimenezo. Chidya makoko amayiwala nchidya nyemba. Iweyo amene ukudya ndalama ku MCP sunga utakuiwala mwachangu koma amene wadya chiteze sangayiwale. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni amalawi anzanga kwina kuli konse kumene muli MCP panopa pafika pa yathapo ndipo iyenereka ituluke. Ikazatuluka pasipasa zakhaleso mbiri ya MCP mpaka kalekale. Mbiri ya MCP yatha. Nthawi imene itabwere kusogoloko ndiyoti MCP kulikangotuluka mboma ndi milandu tizaone kuti chinagwesa ndege ndichani mpaka chimeji achipezeke ndalama zimene za COVID za chani zonse zija zipezeke kumene kwasiya iwo muzina tu la mwananu Yesu Kristu ndapempha izi. APM osadandaula amalawi timakukondani. Amalawi timakukondani. Ndipo pa 16 September mukubwerera pa mpando mukuwaombola amalawi zikomo kwambiri a president a chipani cha DPP. Club Junta, building better Africa.